Аӡынтәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра алашареи аԥхарреи рыла реиқәыршәара ихадароу зҵаараны иқәгылоуп анаплакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабыра рҿаԥхьа. Афымцамч ахархәара ицәырнаго ауадаҩрақәа иахьакәӡам ианыҟалаз. Еиԥҟьарада афымца лашара ауаа ироуртә аҟаҵаразы иԥсахтәу афымцамчтә мыругақәа рацәоуп. Дара рыбжеиҳарак 30 шықәса аус рухьеит. Зныкала зегь дырҿыцыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аха иагьа ус акәзаргьы, анаплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусуцәа рыбзоурала ирыԥсахуеит иԥхасҭахаз амыругақәа. Ҳамчқәа рыла иҳаԥсахит амагистралтә цәаҳәақәа. Иара убасгьы еиуеиԥшым араионқәеи ақалақьқәа рҿы афымца ихшарҭақәа рҿы имҩаԥаҳгеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Афымца ихшарҭа Очамчыра 2 ҳахьашьҭоу, 110-и 75 киловольти аанызкыло афымца ихшарҭатә аартыгақәа ҳаԥсахит. Уаантәи ицо алашара зхы иазырхәо зегьы аӡынра ауадаҩра рызцәырнамгарц азы. Аслан Басариа иажәақәа рыла, иара убас Алаҳаӡытәи афымца ихшарҭаҿы 17 тонн абылтәы рыԥсахит. Иара убас Гагра, Гәдоуҭа, Гьачрыԥшь, Афон Ҿыц уҳәа афымца ихшарҭақәа рҿы имҩаԥган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Иԥсахын иҭарҭәоу абылтәы. Афымца ихшарҭа Бзыԥ 220 аҟны афымцамч иацызҵо атрансформатор ықәдыргылеит. Уи иабзоураны Гәдоуҭатәи Гагратәи араионқәа ироуз амчхара иацлеит. Араҟа ауадаҩрақәа ыҟан, избанзар, Егрытәи афымца ихшарҭа аҟынтәи алашара зауа арҭ араионқәа рҿы инаӡаанӡа амчхара лаҟәуан. Иҳараку афымцамч мҩанызго ацәаҳәақәа аанызкыло 766 шьаҟа арсын. Иазгәаҭатәуп иааидкыланы 65 километр афымца ацәаҳәақәа шыԥсахыз. Ацәаҳәақәа ирԥырхагаз аҵла амахәқәа хырҵәеит, идрыцқьеит ашьаҟақәа рахь узымнеиуа ажыц ҭиааны иахьыҟаз аҭыԥқәа. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥган 7 шықәса раԥхьа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.